Aku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis atiku. Lebuh maya ku tesat ari jalai Nuan Tuhan, ami ku pulai baru. Di atas regangan Tuhan, Nuan mati ngantiku. Nuan nguji dosaku enggau darah tuchi Nuan, Jaga pengasih Nuan. Aku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis atiku. Lebuh maya ku tesat ari jalai Nuan Tuhan, ami ku pulai baru. Di atas regangan Tuhan, Nuan mati ngantiku. Nuchi dosaku enggau darah tuchi Nuan, enggau pengasih Nuan. Beri meh aku pengelantang lebuh idup dalam dunya tu. Ngemesai pengamanan dalam pengidup aku ulih pengasih Tuhan. Ngemesai kenyamanan dalam pengidup aku ba pengasih Nuan. Ngemesai kenyamanan dalam pengidup aku ulih pengasih Tuhan. Shalom, selamat hari Minggu. Selamat betemu baru besemayang enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Aku ngenataika bala kitai baka kita ti agi setia begulai enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur tu. Lalu ke kita ari Gereja Saint Peter Church, Kulai Johor, Gereja ari Saint David Church Melaka, Gereja ari Port Dickson Anglican Centre, Mentakab Anglican Centre, ACAC, lalu pia mega bala kitai ti bukai alumni kitai ti udah pindah ataupun pulai ngagai Sarawak. Gereja Saint Mary enggau Gerati ngelaluka semua kita datai enggau kami besembahyang. Terima kasih laban kita agi setia enggau ministri Iban eh ari Kuala Lumpur tu ya. Jadi enggau tu aku enggau baruh ati. Ngenataika semua kita, ngelaluka semua kita. Sebedau nya aram kitai besampi, aku mai kita dalam sampi. Aram kitai jenuh enda lama di demua Tuhan awakka Tuhan bejaku enggau kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Oleh berkat kasih nuan Tuhan, kami agi ulih uh, begulai ngena media sosial baka ke pagi tu bersembahyang. O Tuhan, kami besampi, dini alai Nuan, dia alai nembiak Nuan, dia meh Nuan enggau kami. Nama aja media dikena sida iya, sida iya ngena handphone, sida ngena TV, sida ngena laptop lebuh sembahyang tu. Roh Kudus, Nuan ti ngerempung sida iya, Nuan ngerempung kami, Nuan ngiring kami, Nuan ngajar kami. Lalu terima kasih ke berekat ti udah diberi nuan dalam pengidup kami. Ari pun, ari kelia iya, nuan udah enggau kami nyentuk ke sehari tu. Awakka kami setia enggau nuan, lebuh kami setia ke nuan, nuan tetap setia enggau kami. Terima kasih Tuhan, lalu nyerah mega Elder Clement ti mai jaku kongsi nuan lagi Tuhan. Awakka ulih nuan Tuhan, nuan meri Udah meri iya penemu, udah meri iya penau. Waka iya ngenataika jaku kongsi nya Tuhan enggau setia enggau teks ti udah disediaka. Terima kasih Tuhan, lalu buka ati penegar ti ningaka jaku kongsi nya, Nuan ti ngajar iya, ngajar kami ningaka nya lalu meretika nya. Terima kasih Tuhan, kami nyerahka semua tu ba jari Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Jaku pemun saritu diambi ari Masmur 54 ayat 6 ngagai 7. Aku deka gaga ati ngenjuk piring ngagai Nuan, O Tuhan. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan laban Nuan endang badas. Nuan udah ngelepaska aku ari semua penusah aku, lalu aku udah meda bala munsuh aku dialah. Mulia. Aram kitai macha mulia. Mulia ke Yahweh dalam endur pemadu tinggi. Selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Sampi ungkup ke minggu tu. Minggu ke 20 udah Triniti. Tuhan Allah ti pun semua pengidup, Roh Kudus Nuan bisi dalam eklisia Nuan. Kami minta Nuan nyikap kami ngena pemeri Roh nya ngambika kami tau idup nitih ajar Kristus, lalu rajin ati ngereja peneka Nuan. Awakka kami tau idup nitihka ajar Kristus, lalu rajin ati ngereja peneka Nuan. Awakka kami tau bulih pengidup meruan begulai enggau semua utai ke udah digaga Nuan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai deu jenuh, kitai ningaka ministri Jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Lama diambi ari satu Samuel 23 ayat satu ngagai ayat 29. Orang lalu madahka ngagai David, Dinga nuan, orang Pilistin nyerang nengeri Kilah lalu ngenchuri gandum ti baru udah diketau. David lalu betanya ngagai tuhan, Kati tau aku mansang lalu nyerang orang Pilistin? Tau, ku tuhan nyaut, Serang meh sida, lalu lepaska Kilah. Tang ku bala David bejaku enggau iya, Dinga nuan, indah di menua Judah tu deh kitai takut. Kitai tentu deka balat agi takut enti kitai mansang ngagai Kilah lalu nyerang bala sedadu orang Pilistin din. David lalu betanya baru ngagai tuhan, lalu ku tuhan bejaku ngagai iya, Mupuk nuan lalu serang Kilah, laban Aku deka ngasuh nuan menang ngelaban orang Pilistin. Nya alai David enggau bala iya mansang ngagai Kilah, lalu nyerang orang Pilistin. Sida munuh mayuh amat orang Pilistin, lalu ngerampas jelu tupi sida. Nya meh jalai David ngelepaska negeri nya ari kuasa munsuh. Lebuh Abiatar anak Ahimelek rari lalu mansang ngagai bala David di Kilah, iya bisi mai epod. Orang lalu madahka ngagai Saul pasal David tu ti udah mansang ngagai Kilah. Ku Saul, Yahweh udah nyerahka iya ngagai jari aku. David udah tepekul laban iya tama ngagai nengeri ti bekuta ti bisi pintu ti kukuh. Saul lalu nguluka bala sedadu iya nyerang Kilah lalu ngelulung David enggau bala iya. Lebuh David ninga Saul bekira deka nyerang iya, iya lalu bejaku enggau Imam Abiatar, Bai epod nya kitu. Lalu ku iya bejaku, Tuhan Yahweh ke disembah orang Israel, Aku bisi ninga Saul deka datai ke di Kilah, lalu ngerusak negeri tu, ketegal aku ke nembiak Nuan. Kati orang di Kilah deka nyerahka aku ngagai Saul? Kati Saul amat deka datai, munyi ti didinga aku, Tuhan Yahweh ke disembah orang Israel, Aku minta nuan nyaut aku. Ku Tuhan nyaut, Saul deka datai. Kati orang Kilah deka nyerahka aku ngagai enggau bala aku ngagai Saul? Ku David nanya baru. Sida deka, ku Tuhan nyaut. Nya alai David enggau bala iya kira 600 iku semua sida, lalu tekala nya angkat ari Kilah lalu rari ngagai sebarang endur ti deka digusung sida. Lebuh Saul ninga David udah rari ari Kilah, iya lalu badu agi nyerang David. David belalai di menua ti bebukit, di menua puang semak Sip. Saul endang seruran nguji ngiga David, tang Yahweh enda nyerahka David ngagai jari iya. David bisi di Hores, di menua puang semak Sip. Lebuh iya ninga Saul deka datai munuh iya, Jonatan anak Saul mupuk lalu betemu enggau David di Hores. Iya meransang David lebuh David madahka ngagai iya pasal Yahweh ti deka nyaga David. Ku Jonatan bejaku enggau David, Anang takut, apai aku Saul enda ulih ngemediska nuan. Iya sigi nemu nuan deka nyadi raja orang Israel, lalu aku deka nyadi lumur dua nuan. Seduai iya lalu ngaga siti sempekat di mua tuhan. David diau di Hores lalu Jonatan pulai ke rumah. Sekeda orang ari Sip betemu enggau Saul di Gibeah, lalu ku sida, David belalai di menua kami di Hores, ba bukit Hakilah di selatan menua puang Judea. Tuan Raja, kami nemu pemendar nuan ke nguji nangkap iya. Nya alai manah nuan datai ngagai menua kami. Kami deka nentuka nuan ulih nangkap iya. Disaut Saul, Awakka Tuhan merekatka kita, laban kita udah manah enggau aku. Mupuk meh kita lalu tentuka utai nya sekali agi. Giga endur alai iya, lalu giga orang ke udah meda iya dia. Aku ninga iya pintar amat. Giga endur alai iya belalai, lalu padahka ngagai aku tekala nya. Nya baru aku deka bejalai enggau kita. Lalu enti iya agi di menua nya, aku deka ngiga iya, nyengkaum di serata menua Judah. Nya alai sida engkat lalu pulai ngagai Sip, dulu ari Saul. Nyadi David enggau bala iya bisi di menua puang Maon, ba siti ti nadai orang nguan, di selatan menua puang Judea. Saul enggau bala iya lalu angkat begigaka David. Tang lebuh David ninga nya, iya lalu mupuk ngagai menua ti bebukit di. Ti bebatu di menua puang Maon, lalu diau dia. Lebuh Saul ninga nya, iya lalu nitihka David. Saul enggau bala iya diseraraka bukit sigi ari bala David. David enggau bala iya lalu beguai-guai rari ari Saul lebuh bala Saul nyau deka ngelikupka bala David. Lebuh maya nya siku seruan datai lalu bejaku ngagai enggau Saul, Pulai diatu, laban orang Pilistin nyerang menua kitai. Saul lalu enda nyadi nitihka David. Iya lalu nyerang orang Pilistin. Nya kebuah endur nya dikumbai Bukit Alai Beserara. David angkat ari endur nya lalu belalai di menua En-gedi. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Masmur pagi tu diambi ari Masmur 54 bagi satu ngagai tujuh. Masmur bagi 54 ayat satu ngagai tujuh. Selamatka aku ngena kuasa Nuan, O Yahweh. Selamatka aku ngena pengering Nuan. Dingaka sampi aku, O Yahweh, pendingka jaku aku. Orang ke sumbung deka datai lalu nyerang aku. Orang ke jai nguji munuh aku. Orang nya enda begunaka Yahweh. Tang Yahweh endang penyaup aku. Tuhan endang penyaga aku. Awakka Yahweh ngukum bala munsuh aku ngena penyai sida empu. Iya deka ngerusak sida laban Iya endang tetap ati. Aku deka gaga ati ngenjuk piring ngagai Nuan, O Yahweh. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan laban Nuan endang badas. Nuan udah ngelepaska aku ari semua penusah aku, lalu aku udah meda bala munsuh aku alah. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, ke maya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha Injil kitai ke pagi tu diambi ari Injil Saint Matthew bab 26 bepun ari ayat 20 sampai 25. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Saint Matthew bab 26 bepun ari ayat 20 sampai 25. Lebuh hari nyau lemai, iya duduk enggau sida 12 iku. Lebuh sida benung makai, Jesus bejaku, Enggau bendar aku madah ngagai kita, siku ari kita deka nyual aku. Sida lalu tusah amat ati, lalu belabuh nanya iya, udah siku-siku, Ukai aku ti ku nuan, Tuhan? Disaut iya, Orang ke nyepuhka roti ke dalam mangkuk nyereta aku, nya meh orang ke deka nyual aku. Anak Mensia endang deka mati munyi ti disebut dalam Bup Kudus. Tang naka meh penusah orang ke nyual Anak Mensia, manah agi enti iya enda ada. Judas ke nyual iya lalu bejaku, Ukai aku ti ku nuan, Pengajar. Disaut Jesus, Nuan empu udah madahka diri. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Amen. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Puji Tuhan kitai ulih temu baru lalu diatu kitai datai ba jaku kunsi. Sebedau kitai neruska jaku kunsi ke pagi tu aram kitai besampi. Haleluya Tuhan Apai kami ba perintah serega kami kelalu dalam nama Jesus. Besampi ngagai nuan Tuhan minta nuan ngiring aku Tuhan Jesus. Ngelantaika jaku kunsi nutu Apai, laban penemu aku suntuk Tuhan Jesus. Saup aku ulih kuasa Nuan Roh Kudus, awakka Nuan ti betelai ngagai setiap iku orang ti benung ningauka jaku kunsi ke dibai aku bagi tu Tuhan Jesus. Iring aku Tuhan semanjai bekunsika jaku Nuan tu. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom sekali baru menyadi ti dikerindu aku dalam Jesus Kristus. Sekali agi kitai datai ba jaku kunsi kitai baka ke minggu tu kitai agi dalam nyambung siri jaku kunsi kitai dalam siri satu Samuel nyadi lalu diatu aku datai ba satu Samuel aya bab 23 minggu ni kemari ketuai kitai Reverend John udah bekunsi ngagai kitai semua ba bab 21 enggau bab 22. Lalu kitai ngelansa mimit utai ke dikunsi ke Reverend Reverend John baka ke minggu ni kemari dia kitai utai ti besai ti nyadi dia lebuh Tuhan Jesus ti datai ngagai lari ari Saul. Tu agi cherita entara Saul ti begigaka David, deka begigaka David di sebarang endur, deka munuh David. Ketegal chemburu iya. Dia David tu tadi lari ngagai Imam Ahimelek di Nob. Datai di rumah sembiang Imam Ahimelek, dia David tu tadi minta pemakai meh David tu lapar laban iya tu nyadi orang pelarian. Lalu lebuh iya datai ba dia lalu Saul nemu penunga David ti nuju ngagai Nob, menua Nob di di menua Nob ke endur iya betemu enggau Imam Ahimelek. Dia Saul tadi lalu datai kia begiga ke David. Lebuh iya datai dia, David udah lari lah nadai udah lari lalu dia iya tu tadi ngasuh orang munuh Imam Ahimelek enggau imam-imam ti bukai pemayuh 85 iku imam ti dibunuh enggau bala nembiak mit enggau bala indu mega dibunuh magang menyadi semua. Lalu aku nampung jaku kunsi nya kunsi nya ba bab 23 baka ke minggu tu lalu rambai jaku aku baka ke pagi tu iya nya diambi ari 1 Samuel 23 tu iya nya kasih setia Tuhan ba orang ti bendar. Nya tema aku. Baka ke pagi tu ka bekunsi enggau kitai semua menyadi. Lalu lebuh Ahimelek udah dibunuh, ari dibunuh dia siku anak iya ti benama Abiatar lalu lari madah ngagai David utai ti nyadi ti udah dikereja Saul. Madahka semua kaban belayan, semua apai, semua udah dibunuh magang ulih David ulih Saul. Dia Saul tu tadi berasai enda nyamai ati lah, enda nyamai laban ketegal iya sida nya dibunuh, ketegal iya semua orang di di menua Nob nya dirusakka ulih Saul. Dia kitai meda David bejaku, kitai meda ba ayat 22. Ku David bejaku enggau iya, Lebuh aku meda Doeg bisi dia sehari nya, aku nemu iya deka madahka utai ngagai Saul. Nya alai aku betanggungjawapka pemati semua kaban belayan nuan. Nya timbal Saul ngagai anak Ahimelek iya nya Abiatar. Iya berasai betanggungjawaplah, betanggungjawap tegal iya semua imam dibunuh di menua di menua Nob tadi. Ketegal Jesus ti eh ketegal sorry ketegal David ti David ti datai dia menyadi. Lalu Saul ti ngiga iya kia enda tetemu kia ti munuh orang bukai menyadi. Tu meh ngayanka pengempang ati Saul ti penuh enggau pengeringat. Udah nya, tu tadi ari Nob David lari ngagai menua di tunga ke Keilah di menua Judah. Tadi iya lari ga Keilah lalu dia iya nemu menua Keilah tu tadi sebedau iya datai ngagai menua Keilah tadi iya bisi utai ti nyadi mega sebedau datai menua Keilah nya. Menua Keilah tu diserang ulih orang Pilistin. Nyadi ti kitai meda ba map ditu kitai meda ba peta tu ditu menua Keilah tu tadi beserimbai iya enda jauh lah entara ngagai enggau orang Pilistin. Dia orang Pilistin tu tadi datai nyerang menua Keilah. Ka ngerampas semua asil ketau ka ka nyerang lah nyerang menua bala menua orang di Keilah tu tadi. Nya ga ulah orang Pilistin tu tadi uhh ngagai menua orang Keilah. Lalu David nemu nya. Lebuh David nemu nya dia David uhh ti kitai meda uhh datai kitai datai ba point ti satu. Point ti satu David nemu nya dia David bisi ati deka nulung orang di Keilah. Nyelamat ngelepaska menua Keilah ari serang orang Pilistin. Nyadi dikena dalam Jesus Kristus. Diatu kitai datai ba poin satu. Poin satu tu tadi kitai meda respon David eh ba bab 23 tu tadi ari ayat satu ngagai enam tu tadi kitai deka uhh meda utai ti nyadi dia nya respon David. Respon David ngagai utai ti udah uhh nyadi sebedau tu nyentuk ke iya berasai betanggungjawab lah pemati semua imam. Lalu respon iya sekali tu. Laban iya ngasaika penyilap iya, penyilap David sebedau tu, dia iya respon iya, dia ka betanya ngagai Tuhan, nama utai ti patut dikereja iya sebedau iya datai ngagai menua Keilah. Iya nanya ngagai Tuhan, dua kali David nanya ngagai Tuhan, dua kali iya nanya ngagai Tuhan, tanya iya iya ngagai Tuhan ulih ke enda iya nyerang menua Keilah. Dia Tuhan nyaut iya ngasuh iya nyerang, setuju dia munyi ke disebut dalam ayat dua. David lalu betanya ngagai Tuhan, Kati tau aku mansang lalu nyerang orang Pilistin? Tau, ku Tuhan. Ko saut Tuhan, Serang meh sida lalu lepaska Keilah. Nya saut Tuhan ngagai David. Tuhan ngasuh David nyerang, nyelamatka, ngelepaska menua Keilah. Tang siku ari ketuai, eh, siku ari seradu David madah, Kitai di menua Judah tu pempuah lari, ke nya lah jaku iya. Nah telah agi kitai ka ngelaban orang Pilistin, ko iya. Dia David nanya Tuhan baru. Iya nanya Tuhan baru, amat ke enda, patut ke enda iya nyerang menua Keilah. Iya nanya Tuhan baru. Tang saut Tuhan. David lalu betanya baru ngagai Tuhan, lalu ku Tuhan bejaku ngagai iya, Mupuk nuan, lalu serang Keilah, laban Aku deka ngasuh nuan menang laban orang Pilistin. Saut Tuhan enda berubah menyadi ngagai David. Tuhan tetap ngasuh David datai ngagai Keilah ngelepaska menua Keilah. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus ditu kitai meda situasi, kitai meda ukai situasi aaa utai ti dasaika David menyadi utai ti aaa nyelai dasaika David dalam keadaan iya ti aaa nama nya diserang oleh Saul, digiga oleh Saul, di di diburu oleh Saul. David tetap nulung bisi ati deka nulung orang bukai ngelepaska Keilah menyadi. Dia iya betanya ngagai Tuhan menyadi patut ulih tau patut ke enda. Dia Tuhan nyaut iya tau. Lalu dia iya kitai meda utai ti nyadi ngagai David. Dalam situasi ke tu kitai meda pengerindu ti bisi ba David menyadi. Iya kasihka menua Judah iya nya ti tadi menua di Keilah tadi. Pegai menua Judah ti tadi adi diserang orang Pilistin. Menyadi dia iya ti tadi iya bepanggai ba Tuhan dia. Iya bepanggai ba Tuhan, iya enggai nyadi utai ke sebedau tu. Sebedau tu David enda bepanggai ba Tuhan. David uhh ngereja enggau pengering iya empu nyadi uhh nyuntukka ngagai menua di Nob, menua bala imam di Nob mati magang dibunuh oleh Saul. Diatu Tuhan nanya dulu ngagai uhh diatu David nanya dulu ngagai Tuhan. Nama patut ke enda iya nyerang orang Pilistin di Keilah? Nyadi, tu ti pelajar kitai ari David nyadi ditu ba poin tu. David iya nanya Tuhan dulu sebedau iya ngereja semua utai. Lalu nya meh teladan ngagai kitai, kitai mega patut nanya ngagai Tuhan dulu sebedau kitai ngereja semua utai. Kitai mesti ka betuaika Tuhan, kitai mesti ka manggai ngagai Tuhan. Nya baru utai ti dikereja kitai deka mujur nyadi. Ukai ari pengering kitai empu, tang ari pengering ti datai ari Tuhan. Nyadi, nya poin kitai ti kesatu, kitai meda respon David, respon David ari utai ke udah nyadi sebedau tu. Ditu kitai datai ba poin ti kedua, kitai tadi kitai dah meda respon David, dia David tadi udah menang iya ngelaban orang Pilistin ti Keilah. Kitai datai ba poin ti kedua tu iya nya David selamat. Selamat ba Keilah nyadi. Dalam iya ti udah menang ngelaban orang Pilistin tadi, Saul tu tadi tetap begiga ke iya. Oh enda puas ati baka ti kitai meda ke iya Saul tu tadi. Seagi agi iya David nya enda mati ba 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 jari iya, seagi agi David nya agi idup ku iya, iya tetap begiga ke David, memburu David tu munyi ku jaku laut nya. Ngagai endur ditu iya nemu David, orang masih madah ngagai iya, nemu David udah datai ba menua Keilah. Oh, nya iya, ko Saul. Saut Saul, Tuhan deka nyerahka iya ngagai aku. Yahweh udah nyerahka iya ngagai jari aku, ku iya. Lebuh iya nemu David ba ba entam menua Keilah ti kitai meda ba ayat tujuh nya, Tuhan deka nyerahka iya ngagai aku, pia ko Saul. Reti nya tadi iya tadi confident endar iya, iya ulih ngalahka David. Iya confident endar iya ulih ngalahka David laban uhh utai ti ba Keilah nya tadi, ba menua Keilah nya tadi, menua nya uhh bekuta lalu tekul lah. David udah tepekul lah ba Keilah nya tadi. Nya meh uhh Saul tu tadi yakin endar iya ulih ngalahka David dia ba Keilah nya tadi. Laban sepiak kin ti kitai meda ba peta tadi dah menua orang Pilistin. Udah tentulah David enda ulih lari kin ke, laban David baru udah badu beperang enggau orang Pilistin, lalu iya mega di tampak rita udah munuh Goliat suba ke nyadi ke menu sabung orang Pilistin. Ti kitai meda ba satu Samuel 17 suba David so tampak rita lah David tu tadi laban iya udah ngalahka orang Pilistin, iya mega nyadi musuh orang Pilistin sebenar. Nya meh kebuah Saul tu tadi confident bendar iya. Ka ngalahka David ba Keilah tadi laban iya ngadak David enti udah tepekul, ku iya ba Keilah. Dalam situasi David ti tepekul, David nemu iya diri empu udah enda. Enda selamat aku ba kilah tu iya nemu situasi dia deh tempat nya tadi. Dia David datai ngagai Tuhan baru. Iya betanya baru ngagai Tuhan. Kitai meda ba ayat 11. Iya betanya baru. Kati orang kilah deka nyerahka aku ngagai Saul? Ku iya. Kati Saul amat deka datai munyi ti didinga aku? Tuhan, Yahweh ke disembah orang Israel, aku minta nuan nyaut aku, ku iya besampi ngagai Tuhan. Ku Tuhan nyaut, Saul deka datai, ku iya. Nya reti nya tadi Tuhan madahka Saul nya deka datai ngagai Keilah. Reti nya Tuhan nya tadi endang eh Saul tadi tetap begigaka nitihka David nya ngagai Keilah dia. Laban nya iya meda iya siti peluang. Nya meh kebuah Saul tadi confident bendar. Lalu udah Tuhan nyaut nya tadi, nyaut David madahka Saul deka datai, ti baka kitai nadai perlu kitai ka nganti dia agi dah tentulah iya lari kan. David nya tadi lalu lari, lari ari Keilah. Dia iya laban Tuhan dah madah iya, reti nya tadi Tuhan udah nyaut sampi iya. Tanya David nya tadi ngagai Tuhan, tanya iya disaut Tuhan. Lalu misi tauka mission Raja Saul nya tadi enda mujur, gagal baru, enda mujur baru. Enda bulih tulihka David tadi ukai main akin. Tang David udah dulu selangkah agi ari iya. Udah nemu iya ka datai ngagai Keilah kiya, David udah ngebuka diri lah. Menyadi David sekali agi lepas ari jari Saul. Saul enda ulih nangkap iya, enda ulih munuh iya. Tu kitai meda Tuhan besereta enggau David. David manggaika ngagai Tuhan lalu Tuhan nyaut, reti nya tadi Tuhan besereta enggau David menyadi. Tu kitai datai ba poin kitai ti ketiga. Poin ti ketiga kitai meda ba ari ayat 14 ngagai 29 tu tadi. Pengidup David ti idup dalam takut. Keni kena takut ari kiya gagai kitu gagai sida Saul bala Saul enggau sedadu iya bala sida David tadi. Nadai nyamai pengidup David. Sebedau iya nyadi raja orang Israel. Laban ketegal chemburu ti chukup kuat, Saul tu enggai meda David tu tadi, dia iya begagaika David, ke munuh David. Nyadi, idup idup David tu chukup takut. Lalu keni ke enda takut agi mega lalu orang ketegal orang mayuh orang nyukung Saul. Nemu iya nyukung Saul, kitai meda ditu lebuh David. Ba Keilah pun orang nadai nyukung, orang madahka iya bisi dia. Lebuh iya datai ba Sip mega, ari Keilah iya lari ngagai Sip dia mega. Orang di Sip dia mega madahka ngagai Saul, David belalai ba Sip. Nyadi, nya meh gaya iya pengidup Raja David sebedau iya nyadi raja orang Israel. Iya digagai Saul kin kiya orang. Nyukung Saul lalu David nadai senang lah dia penakut dia digagai kin kio menyadi. Lalu tu meh ke dikumbai kitai baka ke disema ke baka lari ke sungkup nemu pendam, lari ke kabut nemu ujan. Kitai meda ba peta tu tadi ari ke ilah nya tadi iya lari ngagai Sip nurun kitu ke agi datai di Sip dia tadi nadai ga nyamai iya. Tetap ga orang begiga ke iya, orang madah ke endur iya nyadi ngagai Raja Saul. Nadai kini-kini ke iya lari semua utai ke tapi iya semua tusah magang. Nadai nadai memihak ngagai iya, nadai nadai ngari ke iya, nyukung iya, nulung iya. Kitai mega meda dalam ba ayat 14 ngagai 29 tu dalam orang ti mayuh. Nyukung nyukung Saul, tang siku orang ti chukup setia iya nya anak Saul empu Jonatan iya tetap setia ngagai David. Iya sampai iya betemu ngiga David di Hores ba Sip tadi. Iya ngiga David dia betemu enggau David tegal pengerindu semaya seduai iya, seduai iya besumpah baru betemu besemaya dia. Dia David tu tadi yakin madah ngagai ngagai Jonathan, Apai nuan enda ulih munuh aku laban Tuhan besereta enggau aku. Allah Yahweh besereta enggau aku. Pia ka David. David iya pechaya dia iya enggau penuh yakin Tuhan ti enggau iya. Tuhan ti besereta enggau iya, so nadai utai ti ulih ngalahka ke iya. Tu meh keyakinan ti bisi ba David. Lalu pia mega keyakinan tu tetap patut bisi dalam kitai ti nembiak Kristus menyadi kitai tu tadi di pihak iya benar, di pihak ti bendar. Jadi so nadai utai ti ulih ngalah kitai, nadai utai ti tau ngasuh kitai takut laban Tuhan ti besereta enggau kitai. Ba kitai yakin baka David dalam pengidup kitai. Nyadi kitai pulai ngagai cherita tu tadi kitai ulih meda ulih ngasaika keni utai ti diasaika David ti kitai macha ba Masmur 54. David iya sebana ngagai Tuhan, minta tulung Tuhan, minta sukung, minta saup Tuhan lebuh iya ke kena dalam penusah ke seruran di nyadi pelarian tu diburu nyadi buruan Saul enggau bala sedadu iya. Nyadi kitai ulih ngasaika dia nyadi ti dasaika ditulis David ba Masmur 54 nyadi. Ditu kitai meda chara Tuhan bekereja nyadi dalam keadaan David ti lari kin kio ku tadi. Ke sekali tu iya hampir-hampir nya hampir-hampir iya deka di ditangkap ulih Saul iya nya ba menua Maon. Ari Siep tadi iya lari ngagai Maon. Kitai meda ba peta iya. Lari mega ngagai Maon. Maon tu tadi tanah ti bebatu dia iya lari kiyo. David tepekul baru, tepagang dia baru di entara batu ti deka dikelingi bala Saul. Bala Saul. Deka ngelingi, deka ngelulung sida iya, sedadu bala sedadu Saul deka ngelulung bala sida David tadi hampir-hampir nyadi. Dia kitai meda dalam keadaan ti hampir-hampir uhh alah David tu tadi, Tuhan bekereja ngarika David nyadi. uhh Laban nya lah nya iya uhh David tu tadi iya pechaya Tuhan bekereja besereta enggau iya. Ditu Tuhan nyata amat. Chara Tuhan ti bekereja nengah ngagai nulung David nyadi. Lebuh sida ti ampir-ampir tadi dia siku seruan datai madah ngagai Saul, Din menua kitai din orang Pilistin deka nyerang kitai. Badu kita begiga ke David, ku iya. Engka tak penginya ke jaku iya. Aa nama agi deh. Sida Saul tu tadi lalu ngelengka ke David. David lalu lepas. Dia Saul tu tadi pulailah nulung orang ba nengeri sida iya. Ke deka diserang orang Pilistin. David lalu lepas lalu selamat baru. Selamat ari jari Saul nyadi. Tu ti kitai meda ukai secara kebetulan, ukai chara secara accident ku orang tang tu meh chara Tuhan bekereja menyadi. Bekereja ba David, nulung David, nyukung nyaup David. Dalam keadaan David ti ampir-ampir kena bunuh Saul nyadi. Lalu pia mega ngagai kitai, Tuhan mega besereta enggau kitai lebuh kitai nyadi nembiak Kristus, nyadi orang ti bendar menyadi. Nya meh kitai patut kitai seruran manggaika ngagai Tuhan laban kitai enda nemu keni chara Tuhan bekereja menyadi nyadi ngagai pengidup kitai, nyaut sampi kitai. Kitai enda nemu ni maya Tuhan. Nyukung nyaup kitai anang kitai ngira diri kitai besampi ba kitai besampi meda Tuhan enda nyaut sampi kitai enda nitihka peneka kitai dia kitai lalu give up ngaga ke Tuhan anang kitai belajar ari David lebuh David tadi iya respon ari ulah iya ti udah betanggungjawab nyentuk ke pemati bala imam dia David respon iya patut betuai ngagai Tuhan manggai ngagai Tuhan nya baru plan iya. Deka mujur. Plan iya ti deka lari tadi ari Saul deka mujur. Iya lepas ari jari Saul. Menyadi, ditu iya tu iya ti hampir-hampir deka bunuh Saul tang David selamat. Selamat baru ari kena bunuh sida Saul. Lebuh Saul udah pulai ke Pilistin, eh pulai ke nyelamat nyerang ngelaban orang Pilistin ke nyerang sida iya, dia David lepas baru menyadi. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus lalu. Jaku kunsi kitai ditu deh kitai datai ba aplikasi menyadi. Aplikasi kitai nyadi panggai kediri ba Tuhan nyadi. Panggai kediri ba Tuhan ukai ba pengering kitai. Ti ngena pengering kitai tadi nya ti selalu ngasuh kitai kecewa menyadi. Tang awak kitai manggai ngagai Tuhan nitihka peneka Tuhan nyadi. Nitihka peneka Iya kitai besampi ngagai Tuhan nyadi. Munyi ke sebut dalam jaku dalam bab tiga ayat lima ngagai enam tu ti ngelalau kitai panggai kediri. Ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggai kediri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, awakka kitai berengkah ari situ diri diatu kitai manggaika ngagai Tuhan nyadi. Awakka Tuhan ti ngiring kitai, awakka Tuhan ti ngembing kitai setiap singkang kitai, kitai betuaika Jesus Kristus, betuaika Tuhan kitai ti kitai kelala dalam nama Jesus Kristus nyadi. Lalu ti Tuhan ti disembah David iya nya ti disembah kitai mega jam ke diatu maya tu. Tuhan tu setia nyadi. Tuhan tu setia enggau orang ti bendar enggau orang ti arap nyadi. Tuhan ti disembah David mega disembah kitai lalu kitai pechaya mega Tuhan mega deka setia ngagai kitai ti bendar nyadi. Nya meh kitai patut endar kitai manggaika pengidup kitai ngagai Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu tu buti ti udah nyata, tanda kesetiaan Tuhan ngagai aku enggau nuan nyadi. Kayu regang nya bukti setia Tuhan. Jesus Kristus mati ba kayu regang ketegal nama? Ketegal setia Iya ngagai kitai, nebus kitai ari dosa, nyelamatka kitai ari dosa, nyadi genselan kitai, awakka kitai tu tadi bulih pengidup ti meruan. Iya nya ti dikumbai kitai serega nyadi. Nya meh bukti kesetiaan Tuhan nyadi. Tu ngayanka kesetiaan Tuhan ngagai orang ti arap, ngagai orang ti bendar. Baka ti udah dipandang ngagai David lalu utai tu mega deka nyadi ngagai kitai nyadi. Tuhan deka setia enggau kitai. Lalu utai nya udah nyata ba kayu regang. Tuhan Jesus nyelamatka aku enggau nuan, nebus aku enggau nuan nyadika. Nembiak iya nyadika nembiak Tuhan nyadi. Lalu awakka kitai terus mengkang setia mega ngagai Jesus Kristus Tuhan kitai laban iya tetap setia enggau kitai. Nyadi lalu awak kitai terus setia nyentukka penatai Jesus Kristus kedua kali. Nyadi munyi ke ida semaya iya. Nya meh pengadang kitai orang Kristian, pengadang kitai nembiak Tuhan nyadi. Nya aja jaku kunsi ke ke pagi tu aram kitai nutup iya enggau sampi. Haleluya Tuhan Jesus, terima kasih Apai. Ke manah nuan Tuhan, nuan ti chukup setia Tuhan Jesus. Nyentuk ku nuan mati di kayu regang nebus dosa kami Apai. Lalu wak ke nuan ngajar kami mega Tuhan Jesus, iring kami Tuhan. Wak ke kami mega Tuhan nyerah ke pengidup kami Tuhan, manggai ke pengidup kami ba nuan siku aja Apai, laban nuan Tuhan ti endang tau dikarap ke Tuhan Jesus. Terima kasih Apai dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Madu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan tata ari Tuhan, Penampak tata ari Penampak, Petara bendar tata ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya dadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari mua kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampai ti agi idup enggau tudah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, ari Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti kelika, ti bepun ari sida rasul, Kami ngaku siti betiza ke dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya deka datai. Amen. Aram kitai besampi. Kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri puji sereta terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Terima kasih ke berkat nuan ngagai kami seminggu tu ti udah Tuhan, ke pengerai sereta ke pengelikun ba setiap pejalai kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai nembiak nuan Lerida Clement tadi. Awak ke jaku kunsi nya tadi tau nyadika pelasar ba pengidup kami. Lalu kami nemu Tuhan, nuan sigi setia enggau bala nembiak nuan ti bendar. Kami mega selalu deka taluk ke nuan, laban kami nemu nuan aja Tuhan ti endang bekuasa, Tuhan ti penuh pengasih, Tuhan ti penuh pengerindu, Tuhan ti endur kami bepanggai. Tuhan ulih pengasih nuan, kami besampi ke bala bishop, Archbishop Province of South East Asia Bishop Datuk Melter Jiki Tais, Bishop of West Malaysia, Bishop Stephen Aberau, Bishop of Sarawak and Brunei The Right Reverend Donald Jude, Awakka sida ulih ngintu sereta ngemataka bala raban eklisia lalu saum seati, saum semengat dalam siti pengarap. Ba gerija kami Saint Mary Cathedral, kami besampi ke Dean Andrew Chia, Rev. John Layang, Rev. Iben Arang sereta bala ti gawa ba gerija. Beri sida ati ti liat dalam sida ngereja pengawa sida, meritaka berita manah lalu intu mega ruang bilik sida. Besampi mega ke bala Lerida sereta family, Lerida Numpat, Lerida Clement, Lerida Idi enggau Lerida Belulo sereta bala ketuai bukai ti mantu ti nulung Rev. John Melo raban Ministri Iban. Kami besampi ke gerempung lelaki, gerempung indu, genera, sekula minggu, ministri muzik, tim multimedia sereta bala ti meri diri dalam eklisia nuan. Beri kami pengeliat ati sereta tegap dalam pengarap awakka nyadika berekat ngagai bala bukai. Kami agi besampi ke Gerija Ascended Christ Church ba Jalai Pahang enggau Mentakab Anglican Centre. Berekat ke bala raban gerija tu Tuhan. Kami besampi ke gerija bukai ti bisi enggau kami besembiang ngena online pagi tu baka Gerija Saint Peter's Church Kulai, Gereja Saint David Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau, Gereja di Port Dickson sereta bala raban Emlunai Saint Mary's awakka semua raban kami tu bulih berekat ti endang datai ari nuan siku aja. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu kami besampika Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri enggau bala menteri kabinet awakka menua kami tu Diperintah enggau nadai bechiping baik ke ari segi pengarap, bansa, ekonomi sereta sosial. Ba menua kami Sarawak din, kami besampika awakka pemansang menua pesisir diaduka enggau bebendarka agi kelebih agi ba pemansang sekula, awakka bisi kemudahan tauka infrastruktur ti moden agi dikena bala nembiak sereta pengajar sekula. Pemansang menua kami Sarawak din jauh dudi tinggal ari menua bukai. Tuhan, kami besampi, awak ke nuan muka runding muka mata bala ketuai perintah, ketuai raban bansa di Sarawak din, awak ke rayat menua Sarawak sama ensepi pemansang baka menua bukai. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami besampi ke pandemik covid 19 tu, awak ke punas sereta ngarap ke pengelantang ba menua kami tu deka pulai baka selama. Buai lengis sigi penyakit tu Tuhan, taja pan diatu perintah menua udah berunding deka mai penyakit tu ngagai renggat endemik. Kami agi besampi awakka mensia mayuh ngasika SOP, ngasika atur perintah kelebih agi diatu udah tau rentas negeri, pia mega awakka pengawa meri vaksin ngagai bala anak-anak baruh 17 taun ulih jampat diaduka. Tuhan kami besampika awak kenuah ngintu sida lutur sida indu misi sida ti gawa ba uhh ba frontliners Tuhan volunteer ba PPV ba covid center awak ke sida puah dalam napi serta ngintu bala pesakit covid 19. Tuhan oleh pengasih nuan kelantang lalu gerai ke sida ti nat. Ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Pagi tu kami agi besampi ke sida ti bisi kena positif covid. Kami besampi ke Indai Lerida Clement Kandau ti benung kuarantin di Betong. Nuan tetap beserta enggau iya, muai lengis igi virus ti ba tubuh indai kami tu Tuhan, lalu ngeraika iya baka selama. Kami mega nyerahka sida ti sakit ba tubuh, Sis Christina Sari, Sis Juliana, Madam Mau anak Pendau, Mister David Chong. Geraika sida tu Tuhan nitihka peneka Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami mega besampi ngagai Nuan meri pengelantang sereta ngiring Lerida Belulo ti udah ditinggalka pemati petunggal iya niang Cikgu Lulong anak Katui. Tuhan nuan meri pengasih sereta pemerindang ati mega ngagai family niang ti di Kuching din. Pia mega Tuhan, kami besampi nuan meri pengelantang sereta pemerindang ati ngagai Sis Olivia sebilik ketegal ti udah ditinggalka pemati menyadi iya di Miri din. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seluran kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan, Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Meru Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ngemesaika nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pengedu Bekuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai, netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai ke ke pagi tu sebedau kitai nutup iya enggau lagu kitai pantun kitai uhh terubah iya meri terima kasih ngagai uhh Lerida Clement ti ngenatai ke jaku kongsi iya enggau setia uhh lalu pia mega wak kitai nangkap message iya ya kitai nangkap pesan maka message ti diberi iya. Ti datai ari Tuhan ya, iya udah dikena Tuhan secara luar biasa. Puji Tuhan. Terima kasih alai Reda Clement ke jaku kongsi nuan ke pagi tu ya. Lalu sebedau nya bisi tiga deka nandu jaku padah ya, deka jaku nandu jaku padah kitai ke minggu nyu kemari ya. Ya kitai deka terubah iya kitai deka berengkah sembahyang ba gereja ya kitai ke berengkah kena ke 7 November ya 7 November uh, 2021 ya. Jadi penyampau ti ulih datai semina semina tiga eh sorry 50 iku aja. Ya, ke sehari tu aku uh, recording ari uh, ari gereja tu ari tempat. MPH ya ke pagi tu ya. Jadi aku recording na tu jadi tu meh endur kitai sembahyang ila ya. Jadi nya gaya iya lalu registration form deka dikeluarka enda lama agi sebedau sebedau tujuh hari bulan tu ya. Jadi minta kitai ngisi form nya ila wak kitai ulih besama sembahyang ditu ya. Jaku padah ti kedua iya nya tentang betetap ya. Tentang tentang betetap. Tentang betetap bisi perubahan, bisi utai ti di ditukar ya. Hari bulan enda ditukar iya nya 13 hari bulan 11 enda ditukar, hari enam nadai betukar. Semina ti tukar nya jam. Ya ingat jam. Jam betetap ditukarka ari dua setengah diatu kitai udah ditetapka laban dua setengah enda ulih diau di gereja. Jadi nya SOP perintah. Jadi kitai deka sembahyang ataupun betetap ba gereja tu iya nya pukul tujuh setengah malam ya lemai ataupun malam lah ya. Tujuh setengah malam ba Main cathedral nya ya ba main cathedral nya. Jadi kitai deka besembayang ya eh baka betetap dau dia lalu ingat enti kita nya bujang ti nadai apai indai dau ditu bujang saudara kita enda ibuh lah mai orang sebagai pasangan kita. Tang kiti enti kita nya bis anak ataupun anak ti anak bagi orang ti bisi anak beretap nya kita ulih semina ulih datai apai enggau indai ingat ah apai enggau indai iya ti betetap apai enggau indai. Jadi enti anak iya agi mit awak tinggal dulu lah ya anang goi mai iya anang goi mai. Iya mai kitu. Lalu pia mega enti nya apai enggau indai ti betetap bala anak ti nadai enggau betetap anang goi mai, anang ibuh mai dulu ya. Jadi kedua utai ti penting endar iya nya orang ti betetap ingat orang ti betetap tu mesti udah dua vaksin. Ingat mesti udah dua vaksin, dua dos vaksin. Ya, dua dos vaksin. Enti kita bedau dua dos vaksin, minta tangguh dulu lah ya, minta tangguh dulu, minta tangguh dulu kita bedau ulih datai ngagai ngagai enggau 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 betetap tu. Jadi kita perlu madah ngagai aku ataupun Larryder Numpat ya, taja pun iya nadai ditu iya agi tetap enggau kitai, agi connecting enggau kitai. Ngatur kitai tu madahka nuan enda ulih betetap laban nuan nadai vaksin dua dos. Ya, jadi nya nya utai ti penting lah ya. Lalu jaku padah ti ketiga, jaku padah ketiga nya tentang program Guest Night kitai deka ti deka diaturka tiga hari bulan 11 ya. Jadi hari nya ti enda silap aku hari tiga lalu empat hari bulan nya bisi cuti kemisi. Bisi kemisi ba ba Malaysia tu entah di Pabali ataupun Thaipusam tu enda ingat aku. Jadi di Pabali ya. Jadi ba Bali jadi jadi kitai ngaga guest night nya malam nya enda lama. Kira dalam masa sejam setengah ataupun dua jam ya kena kitai betemu enggau bala ya orang ti baru baru datai. Jadi nya bala ti enggau ya ngagai bala ti enggau kita arap ke sida nemu ti tu ya nemu tu ya. Anang goi bejalai lah ne anang goi taja pun pagila nya cuti kemisi lalu kita malam nya lemai nya bejalai jadi kitai mega guest night kami deka betemu kita gereja deka betemu kita ya ja nya antara jaku jaku padah baka ke pagi tu jadi aram kitai nerima berkat ti datai ari Tuhan ya. Yahweh Triniti ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amin. Diau kitai dalam selamat, rindu, lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amin. Aram kitai muji Tuhan enggau lagu. Pengerindu, pengelantang dalam hidupku. Tubuh semengat ku serah ngagai Tuhan. Abis ati, abis runding ku nyembah Nuan. Laban Nuan Tuhan Allah ti bekuasa. Pengerindu, pengelantang dalam hidupku. Tubuh semengat ku serah ngagai Nuan Tuhan. Abis ati, abis runding ku nyembah Nuan. Laban Nuan Tuhan Allah ti bekuasa. Angkat ke ati sembah meh Jesus. Nadai jalai utai datai ngagai Apai. Jesus meh penemu muai dosa mensia. Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar. Pengerindu, pengelantang dalam hidupku. Tubuh semengat ku serah ngagai nuan Tuhan. Abis ati, abis runding ku nyembah nuan. Laban.